O, pa gdje si, Ivek? Nisam te vidjel ko turpi u zatvoru. Evo me, tu sam, znaš kad sam na frizuri. Malo mi je minivoša napravi, gledaj ovo. Kak ti, kaj ima, kak je bio vikend? Pa bilo dosta onako lepo, znaš, i buzmenke smo bužigalo se. 6 gume deli, bilo dima. Lijepo, lijepo. Ja sam bio vani malo sa Sinišom, sa Nikolom i sa ovom Lukicom. A kaj Lukica mi se napi, siromak, baš se zgužva cijeli. Jo. Pa dobro, aj sad samo da mi kažeš zakaj ga toliko opterećuješ. Kaj? Bicikla, pa nije valjda da imaš sumnju na mene. Pa ne, ja to ne štitim radi tebe, trpim, ne do Bog, ne. Ja to više onako ono radi nacionalne sigurnosti, znaš. Aha, dobro, evo, sad je sigurni, nažalost. Idemo snimati videe. Ajde da se krene. Curci, zovi Branka. Branko, nemoj da dolaziš bez terulitke. Velike lokote. Ajde, marš.